Yn yr amser dwi wedi bod yma, mae wedi datblygu dipyn. Mae'r ar ei hun yn amlwg ddim wedi datblygu o ran maint, ond yn sicr wedi datblygu o fod yn rar wanwyn i ardd erbyn hyn sydd efo lliw a diddordeb drwy'r flwyddyn. Efo'r pridd yn gynnas a digonadd o law ar y funud, mae'n adag perffaith i blannu. Rei pethau sy'n gwneud y dda iawn adag yma'r flwyddyn i'w plannu ydy planhigion deuflydd biennials. Be sgen i fama ydy wallflowers. Nes i hadu hein tua mis Ebrill, Mai. Erbyn hyn, maen nhw wedi tyfu'n blanhigion go lew i ddweud gwir. Wedyn, yn aml iawn adag yma'r flwyddyn, fyddai'n codi ar rhannu chydig bach o'r perennials. A dyna dwi wedi gwneud yn yr ardal yma. A fe sgen i fan, chydig bach o dwll gwag mwyn i lenwi fod flwyddyn nesaf, ni'n meddwl sy'n rhoi hein i mewn. Pethau eraill fedrwch chi roed mewn adag yma'r flwyddyn ydy bysedd y cŵn er enghraifft. Mae hi'n gwneud y dda iawn. Os o bydd yn stopio chi roed unrhyw fath o perennial i mewn, llwyni er enghraifft os dyn nhw'n tyfu mewn pot. A dwi'n dweud mae'r pridd yn gynnas adag perffaith a maen nhw'n cael siawns reit dda i sefydlogi'r gwreiddiau a mae'r gwreiddiau'n cael tyfu ryw chydig cyn y gaea gyrraedd. Fe'n licio mynd am yr wallflowers efo arogl cry. Mae hein y cottage perfume efo ryw liwiau melyn, copri, coch. Ydyn ni mae'r lliwiau'n gret ond mae'r arogl yn hyfryd hefyd. Mae planhigion fel hein sy'n cael ei galw'n ddeuflydd neu biennial. Syniad ydy bod chi plannu nhw un flwyddyn. Maen nhw'n tyfu drwy'r flwyddyn honno. Y flwyddyn nesaf, ydych chi'n cael bloda gynnu nhw. Yna maen nhw'n marw lawr a gobeithio bod nhw yn taflud hada allan a bod yr un broses yn digwydd eto.